Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha Nampi ingnar kapirno jok hemprida Ni jang Karbi Anglong ke parlo lakhat troksi kopili constituency arlo prilo be arong along nampi ingnar kapirno jok hemprida Non malom Southern Range Keruni ang kangalong nampi ingnar kapirno ajoyni ajo kedoke thak pheremimi khangjanglo Lapuson si patowe ajo porphai hini malom prilo be arong along hempri kang daklo Lapen alokot sanglin thong kep cho hijik te kanglo Lapen chair TV ihum heno pon pusi ningje pon Kisung ke pho abang phuamen sukru sing ingjai Lapen arong prilo be arong Lapen laso aporahut Keruni Southern Range Forest atumaphan Birta PG pusitame contact number kavidet ajok bilong ledadlo Lapu ingnar ke arniwang si kiri pusitame rong along an wang hampen hemrit kapanahok lason si dopon bomlo Lasi kisung ke pho atum nang katuning ripon lake local MSC Pawan Kumar Ray lapen Forest Department atumalong pen kirap ke longchia phansi tuning ri padupon Kiruni pen kam sing dera Karbi Anglong News Channel cái thổ bà chỉ tìm mà lo mà cái tung đang cái phục đi mà đi mà vùng lo mà phục đi mà pulau hôm bữa apit garen đã đủ lagi vùng kita mà cái này tung đang adu ton lo mà apit bang akhir do thung ong mà o kalang lo mà cái men thul lo mà kumar tum ta kathiri cái kumar tum ta kisu faidi kathiri mà cái karato ar chiri lo pada pu hema prang tu ang bang pu hema prang tu senang dokok amai lom so koe put ni bang siru tu lo ma hema lo lom so lo pu lo ama pi aku nang lang lo pu nar bang pu pi che bang lo ang sini ko maran che ham tu sa kuk nang kat lo inar jan an bag do inar joni we dak ko PPC ke chulong lo bang PPC pahen no pon dak chulong le dak sang hala rang tik 30 kg sang rang tik along phul ke thap lo patimi sikang rablang ma bang ko vi pon der lo ma chupon de ye pipila luksan ma bang ke tibhi hinodum lo parela sang la anton la tibul tiar la ita hemula pare ho lo pan inar bang hapudun lo angnar bang pudam lo empara phit angnar dam det pendang tik chiri dun lo bang hala da kan si te long do dak tadang abi lo bang dang tiga sagrai rai dan thong ke de la bang so phuthak forest sor phan birta lo manang te forest sorhan number avidet ma birta tila maine birta po pusi kini lo ma number avidet ma nanta na humri rela Thuni rong pi kang bodet pen kelong ledet ajok api apo atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kerap kachohang Joy ke ahut kacherap mute kiduki sung ahut kacherap ning ing samu Pini ni phaisir kep chitia chiklo arni phuluni constituency mate outer bobel loring thepi outpost ke parlo tarabasa sukum tok pi arong amekar kambura rong pi lapen kajok bepi asopo dunpli Dhoni rong pi pu abang mate kabe depen kiduk depen ajok Bangalore an kachong dam chi aphan hempen penang an arni pen bar plot lo Bonta train pen kedam bom apora hu tomon lang no ke phulok ajok pamang hu der amat train pen chon phit amat ajir po atum pen chekak daklo Bonta bang solam arjulong si Bangalore alom KSA atum ri pen longlo lapen aphi koson pen lo ne hongdam lang puamat ka thu phit Amat thuni rong pia phan theklong le dadlo bangso kiri chia phan tangka maha kinang thepik ajok harakhat MLA Dorsing rong hangta kerap pidunlo Bonta ri bom pen long le rek ajok I hematum kamatha kisung ason plang dadlo lapen kerap dun ason anta ri bom amat non abangke kadure dokoklo Lasi Council keja Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang aphan asabak nang rabdun thapusi ahem asora tumpen kachuning ri padupon Lasi madule kirapa jerji pusitame Ladakh GP number
60036794445 along le nang paleji aphansi chuningri padopon. Huluni ben bidor sing terang Karbi Anglong News Channel. Unang rap doon si Tamino posa kabe ajo ni lasi ilitum konsil kecari CM sar ini tupan bidi sore keciri wang denang lirok lagi ini abidi ni kera biya pan pu lasi ni juningri kecuniri ji pu lasi unang itum konsil pen kelang kecari itum ke kitu kala kabe ke boy to man ke kerap kelang na itum kang hon ka jinsu kelang the katum la sinil phanta un ani rab yima pusi kichuning ri thikdal lam dan ni kichu hang la si kadu ka be tum konsil kichari bom tum ta un an ke ili karbi yang ka bayan pura kitu karat pura ni matham te pusi nili kichuning ri hốc lo là nili asopo là cái hết long để đây chơi ni nili tụm ta ning đúc lo làสิ่ง năng li tụm cam sera tụm ta un an cái năng rap pu si ning cepat helu jadi jan la so dak nang pale rob ya phanang bor ipi pu si to war cho lang ding Inut sopin soki chitang arpum kelong. Ni phai sirkep chitia chiklo ningkan surihini ra inkoira ketom ar ningkang sampor phai forum minute phokep khatkhati police station ke parlo choto lengri arong arada tumpen birta kelong dun inut pin soki chitang abang arpum ingnama josi ke theglong lake thapa colony a ingnam so ajo kumar chitri a hemadu la apotsi khatkhati police atumpen Lapen Assistant Sub Inspector Sri Bilap Saikia Lapen Staff Abitung Atum Adim Aklong Along An Pele Damsi Executive Ministrate Bukajanapan Pachini Ponlo Nonamat Kichitang Abang Arpum Choto Lengri Petrol Post Campus Alongsi Bipon Koklo Lasi Executive Ministrate Ajat Asai Sitame Deng Ponpo Ate Labang So Kichitang Abang Arpum Truwoklo Baduta Pang Tek Tek Wang Vedadlo Pusi Birta Ribdunlong Lasi labang soki titang abang arpum kitu aputak kapang tek tek chiapan ritar lipon poputa thanpon. News report Karbi Anglong News Channel. Burmis adepen kewan kowe akreng kinebdunlong. Khatkhati Police Station angkang ke parlo NH39 atuar Khatkhati SBI athengno naka checking along police atum ongdung aron repen Burma adepen kewan kowe akreng kinebdunlong abirta birta kelong atengke pedabadap the ang primprele apor malom ihum Dimapur ana thupen kewang bom dangkre hini atrak PB 65AX 7441 aphan naka checking along khangdunsi karju kapatar tok asai dengponlo Laso ahut puthot kilang pangching si kakuruk asai dengpon ahut vikas ita karthang pon along aron repen kipon kachonghu burmi supari longpon loklo la apotsi khatkhati police station along an ponsi anlot labchi aphan hukum tholo thoila 74 burmi supari longpon loklo kadokawe kelongpon aphai 5066.28 kg ando Laso asayelong kachirabdun bangki atumapan anta nep ingnang pon etlo. Kachingnang check atumamen Pritam Singh Asopo Amrendin Singh Ahem Phawatpur Punjab. Lapen Kulvinder Singh Asopo Munot Singh Ahem Garolia Punjab. Aliuddin Asopo MD Rai Yudin Ahem Kapali Gaundarang District. Lapen ke Yunoch Ali Asopo MD Haron Ali Ahem Baji Mari Darang District Asor Pusipang Tekpon. Kachingnang check bang pli atumapan Khatkhati Police Station along Kespa Bon Ponsi Hem Kangsam Biponlo. Lapen kineblong ahormu anta police atum chepari deng Ponsi sis an pondetlo. News report Karbi Anglong News Channel.
KCS pen karchola pen kachikimo ajai mek dipu Karbi Club along mesen pen kipajut. Karbi Cultural Society tirikam atum pen kedeng pon karchola pen kachikimo ajai mek kedamtang jakhong achiklo pen pangchengsi long crazy adim bangso ajai mek deng pon lo. Lapen kepadusi karchola pen kachikimo ajai mek pini chiti ni phai sir kep arni dipu Karbi Club mate KYF katalon cheng adim along si mesen pen pachun pon lo. Karbi Anglong ahempi dipu rong sopi rong ni hang Karbi Club along kedamtang ningkan parosir kepra troxy kepra pli lapen ningkan parosir kepra troxy kepra ketom ang ningkan angbong KYF mati Karbi risonim so rong aje katalon hut ke claim kedam kachepaduk tang atumapan KCS tiripi amai lapen dipu manja KCS tepatripi ponsi kereng et atumapan karcho lapen karli tang atumapan kachikimopon aberta non kewangchi ningkan surihinira ingkoy rapli aningkan Karbi risonim so rong aje ingdeng pokep sertalin aningkan kapamon ponchi along mesen mipun thangnat kebeng kepan kawe pinpen kapitun ponchi apan KCS Karbi jutang tiripi amai lapen KCS dipu manja zone pen chirapra pet pen patir piponsi kedamtang 1974 pen 1993 aningkan angbong KCS mithang kitir tip adim kawe ajok Karbi Anglong arlo pregjam ahawar along talon pon nang koklo. Halabang so aporhut Karbi ajutang aparman ke claim kedam kiri karlan kachepiduk tang atumapan panongsi bang so karcho lapen kachikimo ajai mek deng ponlo. Chethan pon me 1974 aningkan dipu rong ni hang Karbi Club along hilo Karbi risonim so rong ajai kepedo cheng adimlo. 1974 aningkan pen pangchengsi 1975 to 1976 lapen 1984 to 1987 aningkan Karbi risonim so rong aje katalon ahut sai amo ki claim kachepiduk dun atumapan pini karcho lapen kachikimo ajai mek deng ponlo adap aporpen KCS amaipu Chandra Singh Kropen ajok song alama intur ponsi aphitu karlitang atumapan kachikimo ajai mek tame pedo ponlo Pini amailong KCS tiripi maipu Chandra Singh Kropen mai chari ponsi aluhi kapachini apor KCS kongchunbang bida singrong pipensi apor enpon lapen pini amailong kadokawe bang pharo sira bang trok kep sose abang phi atumapan karcho lapen kachikimo angthek man kedo Karbi apoho lapen hok alu kachitong dun aluhi atumpen pi pachir ponlo CEM Dr. Tuliram Ronghang bang so ajai mek mesen pen kapichun ponchi aphan dipu manja KCS yon atum lapen Karbi Club asaipu lapen tirikam amai kachipeduk pon ajok jai mek mesen pen pachun pon longlo bang so amai long KCS tiripi amai pu Chandra Singh Kro kongchun bang bidya sing rongpi KCS pachethang chunbang hinchong tiso aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Bida Singh Ingleng MAC lapen board chairman atum chetong dunsi mesen pen bang so karcho lapen kachikimo amai pachut pon news report Karbi Anglong News Channel Dipu arong sopialong rong nihang Karbi riso rong aje atara nalong dak Dipu Club ulo taso dimlong si Karbi risum surong aje mate Karbi Youth Festival talon nangji po amehang kapetek cheng atarana dimlong lo aklong long lo la solong pini hola sohot 1974 pen kachepiduk do natum Karbi risum surong aje talon lo lantum pan man pengkipi laso karcho mailong niliphan nga chitong lo poning aklong pen tiripi pen cenglok tiri kaman tom cerolok lapen ke ladak penan dong kam pen nilijer potum do dilip be pen cenglok penan tom tamedak laso hod api adu laso api ahud da kacara pacitu dundo lasi nilidak dipu rong nehang Karbi klabolong bini nilidak rada mai pilong pangdak teni datlo lasi laso dipu rong nehang Karbi Club Karbi risun surong aterang along ladak mesen pen si club ahem
kaping chong ye panili bori pon je pan sinili ninga klong pen deng pon lo la si ke klem pon je pan sa bori pon poตั้งแต่ปีนี้อเบร์ตาเกลปออันซีกังตอนปอนอีกล้อโดมิทักเมกูรังทู